Yeah, I mean today was, today we just had to kind of not mess up really, and you know, we finished it off with winning the double points last race when actually we didn't even need to do it. So yeah, a perfect finish to a perfect year. Well, we'll see what the future holds, but yeah, I mean the team's real strong in it, and hopefully we'll be going forward and doing loads of other sailing together. You know, to win last year was just a massive surprise. To win this year was again just as much of a surprise, really, like a brand new team. I didn't even know Manny and Max, like. And yeah, it's fantastic, it's just awesome. Le Grand Prix ici à Singapour s'achève pas sur la meilleure note pour nous. Un petit goût de déjà vu. On finit deuxième de la saison pour la troisième année consécutive. Donc on sait que ça reste une bonne place, mais l'objectif c'était vraiment de gagner. Donc on est forcément déçus. Ça a été très dur pour nous cette semaine. Rien n'a... On a réussi, on n'était pas là, quoi. On n'arrivait à rien faire, on ne savait pas comment s'en sortir de toutes les situations dans lesquelles on était. Et on a été dans le mauvais rythme dès le début et on n'a rien eu en notre faveur. Et de toute façon, on n'aurait pas eu les armes à naviguer à ce niveau-là, on n'avait pas les armes pour lutter contre Luna Rossa Prada, parce qu'ils étaient vraiment à un niveau exceptionnel cette semaine. Et à armes égales, je ne sais pas si on aurait pu les battre. Donc vraiment félicitations à eux, ils ont fait une très grosse performance. Et, on va digérer et peut-être savourer notre deuxième place un peu plus tard, mais pour l'instant c'est amer.